motor. Huwag gid ang disenyo sa original models. Kag linibo kapilo nga mas barato. Ini ang mga die-cast model cars. Ukon mas kilala sa tawag sa kabataan nga matchbox. Kay man, dong suludlan lang sa posporo kadako. Nag-umpisa ini sa Europa. Kag naglatun man ang popularidad diri sa aton. Hindi lang isa, duha, kundi naglabot na sa masobra 200 kabilog nga die-cast cars ang nakolekta sining 66 anyos nga si Jose Pisonco Sr. Nung time ago, 1996 if I remember, ang bata ko nagakolekta sa kupon sa gasoline station para makabakal sa promo cars Ferrari at the time. Magpadala ko balikbayan Max. Ginadugang-dugangan ko siya. After na when I came back here sa Philippines, ito damo naman Again, classify ko nga gindugangan naman hasta nga saling ko I have to collect different kinds, few of its kinds of different categories sa cars. Amo na natabo. Hindi basta-basta ang presyo sining panganan. Rason nga naglabot na sa halos 170,000 ang iya nagasto sa sining iya isa kadako nga passion. May interest naman ako we have what they call body shop back in Mindanao. Nag-remodel kami sa mga jeep. So after that I was fascinated and I always look forward to see those new model cars to copy it. So that's started my interest. Magluwas sining magagmay nga mga salakyan, nagkolekta man si Joe sa racing caps, mugs, keychains, can openers, and mini wines. Abang wala pa siya na kontento, gindugangan niya pa sa mini motorcycles ang iyang koleksyon nga naglabot na sa masobra 65 kabilog. I want to collect all the cars I can to make like a museum or what they call a heirloom to my grandchildren who are, most of them are boys. They're interested in cars. I want to preserve so that when they grow up, they will appreciate it better. I learned personally the development, modernization of cars from the crude model of 1930s to the new, what they call this aerodynamic design, and from the bulky engines to the smaller engines, from the wirings to computers. But I like is the shape, the aesthetic of these cars. Gani para sa mga hindi makasarang magbakal sa matud-tuwad nga salakyan, para kay Joe, mag-mini cars ka na lang. Nagatutok sa mga istorya nga nagahatag impormasyon kag inspirasyon. Ako si Sheila Chris, naga-arangkada.